Ahanbada maruoiba pau Prime Minister Narendra Modi na irang thokliba Manipur da ngasi fawa chatri mangoda Manipur si India ki saruk ama natte haina Rahul Gandhi na Lok Sabha da phongdokre. Prime Minister Narendra Modi na thokliba irang asi loshinaba chap chaba firep loram labadi tha ahum fana chatharam loi haina hanagi Chief Minister O IBOBI na phongdokre. ITLF haiba group asi Chinkuki narco terrorist organization gi luchingba sing oiraga loinana thokliba irang asida hakthengna na chenaba mioi singni haina COCOMI gi spokesperson na haikre. Union Home Minister AMIT SHAH na ITLF ta kuki kuntramanga gi asiba haksang sing pumbagi mafam hongdoknaba solution gi khanadringaida irang hana loshinaba khangalakre. North East Window TV na sandok sari banamidangi pau miyeng tabirba singbu jan MAIBAM na khurumjari hauzik pau sandok na pizari. Prime Minister Narendra Modi ki mathakta opposition na thangakiba no confidence motion ki yenabagi nini chanba numit ki Divat Congress ke luchingba Rahul Gandhi na hodokiba galoinena Prime Minister na hana sunabagi irang na lakhatlaba Manipur da ngasi fawa chatri mangoda Manipur si India ki saruk ama natte haina Lok Sabha da maral sikre magpu MP oina amuk hanjil hanbagi damak Lok Sabha ki speaker Om Birla bo thagaladuna Rahul Gandhi na Manipur gi yauna tongan ba wafam kaya da wangangke Mak na hai Modi lengak na Manipur bu saruk ani thok na khaidokle numit kharagi mamangda mahak Manipur da chatlure aikhoi gi Prime Minister di chatte ngasi fawa chatri mangonda di Manipur si India ki saruk ama nate Rahul Gandhi na hai BJP na Manipur da Bharat Mata bu hatle Manipur gi mi singbu hatuna makhoi ni India bu hat pani makhoi si leiba ke mayokta leiba mioi singni leibak nungsiba mioi nate haike Maduda Union Minister Kiran Rijiju yauna Treasury Banks ki members singna hogatuna kanna yaning daba phongdoki BJP ki MP singna Rahul Gandhi da mahaki comment adugi damak lale haijanaba laushinki Rahul Gandhi na makata na haike Manipur da India bu hatlaba matungda Haryana bu mai thanaba hotnari India haibasi Khonjelni thamoi ki khonjelni adubu Modi na Manipur da madugi khonjel adu hatle Indian Army na nongmatada Manipur da peace purakpa ngamgani adubu India ki lengak na Manipur da peace purakpa pamde haike कुछ ही दिन पहले मैं मणिपुर गया हमारे प्रधानमंत्री नहीं गए आज तक नहीं गए क्योंकि उनके लिए मणिपुर हिंदुस्तान नहीं है मैंने मणिपुर शब्द प्रयोग किया मगर आज की सच्चाई ये है कि मणिपुर नहीं बचा है मणिपुर को आपने दो भाग में कर दिया है मणिपुर को आपने बांट दिया है तोड़ दिया है मैं मणिपुर में रिलीफ कैंप्स में गया मैंने महिलाओं से बात की बच्चों से बात की जो हमारे प्रधानमंत्री जी ने आज तक नहीं किया स्पीकर सर इन्होंने मणिपुर में हिंदुस्तान की हत्या की है सिर्फ मणिपुर की नहीं हिंदुस्तान की हत्या की है इनकी राजनीति ने मणिपुर को नहीं हिंदुस्तान को मणिपुर में मारा है हिंदुस्तान को कत्ल किया है हिंदुस्तान का मर्डर किया है मणिपुर में Rahul Gandhi na ngang ki ba wafam singi pa khumpira Union Minister Smriti Irani na hai Manipur bu saruk ani thok na khaidok pa laide khaidok pa su tawroi masi India ki saruk amane मणिपुर हमारे देश का अभिन्न अंग है खंडित न था न है न कभी होगा Manipur Legislative Assembly ki akhanaba mifam ama kauduna Manipur gi irang asigi matangda amat oiba waref lauduna hauzik sathariba parliament session da pisilabadi Manipur gi irang asigi warashin purakpada kanagani adubu BJP ki state lengan assembly koba pamdaba si karigino khangde Manipur Pradesh Congress Committee na assembly kobiyu haibada lengak asina tadabagi waklon manaba party tarana Manipur gi governor da Taksin Kibal Lake Rehaina, CLP leaders to Oiriba, Hanigi Chief Minister Okram Ibobina Haikre. Wafumasingasi Manipur Pradesh Congress Committee na Sinduna, BT Rotel, Congress Vavanda Pangtukba, Marifumato Suba, Quit India Movement, Torongamari Lenina Fungdokibani. O Ibobina Hai, Assembly Session Matamsana Pangtuktuna, Hauzik Togleba Irang Asi Loshinaba Hona from Tokpane, Assembly Mifamda
MLA masing suba natraga watpa haibadudi paliba BJP lenga ki mathauni double engine haina khangnariba BJP na luchingba NDA lenga ki Prime Minister Narendra Modi na hauzik thogliba irang asi loishinaba chap chaba commitment amasong determination leirabadi tha ahum faram dabasu yai Maruoiba freedom fighters in Mahatma Gandhi ji gumba Pandit Jawaharlal Nehru Netaji Subhash Chandra Bose Sarojini Naidu Indira Gandhi na singba chapnairaba freedom fighters sigi mafamda sugumba Quit India movement gi marfumatur suba ngamjaba lai manam to freedom fighters singgi mafamda achara Florence tribute ama koi tawjabane aduna koi Congress ki di kampuna makta violence da hazadaba haibata koi shanti gi lambi putokna any khenaba aduga jati da dharma da lon da region da caste and creed da khenaba kaya le magasu peaceful loiba lambi da koi solution tamunaba haibase tawba haibase koi Congress ki di amata ngairaba pulai haibata Produce, Koina Hajabadi, Atuba Matamda, constitutional means Hagadra, Kenaba, Nuainadaba, Kotaba, any Dharmada, or any political, or any reason that they are Yai, Hanashunaba Yaudana, Koi, Yamna Santi, Monda, Haminarga, short Tonanaba, Koi, Kotnagani, Haivashe, Sauna, Sato, CD, Toriba, Hingshavi, Todo, Mayapuna Maximasi, Congress, Party, Kanjava, MPCC ki President K Mega Sandran Hai Hauzik Paliba BJP ki Double Engine Center amadi state da mapung fana fel oirei Manipur da kuki singna chatarakliba irang asi tha ahum helaba fawda wa amatangang dana yengduna leide Opposition Bloc INDIA na Manipur gi issue asi Parliament ki nungzumi famda puthokuna BJP da thazadawagi motion da marik chumna khangan ba ngamle Masigi damak AICC ki President Mallikarjun Kharge, Sonia Gandhi, Rahul Gandhi yauna team India ki luchingba singbu thagatpa phongdoke. Congress leader from Northeast India, Shri Gaurav raised up the questions on the Manipur violence. In fact, it's a really happy for us that the details of the Manipur violence has been highlighted in the Parliament session, and the series of these honorable MPs will also speak. Move the no confidence motion against the BJP government by focusing on the present violence of Manipur. In fact, almost the failures of the double engine government as well as the total failure of the state government of the BJP government was highlighted yesterday, and today also it will be discussed in the parliament session, and also tomorrow. We have time for 3 days regarding this no confidence motion. So we are very much thankful to the India team of the opposition team in the parliament, and also more particularly this our Congress leader. Thank you for that. Coordinating Committee on Manipur Integrity COCOMI na Union Government ka Masana Mastabu Indigenous Travel Leaders Forum ITLF ni haina haizariba group asiga wari sanagani haina tauriba asi akanba moongda yaninte haina COCOMI ki spokesperson Kurizam Athobana ngarang Delhi da pangtokiba press meet amada phongdokre magna hai ITLF haiba group asi Chinkuki narco terrorist organization ki luchingba sing oibata natana hauzik Manipur da thokleba irang asida haktingnana chenaba miyoi sing ni hari meeting asida Mizoram ki chief minister su yaugani hariba asina Manipur miyang ki wakalda amuk hena charang naba pokhale Manipur da thokleba irang asida mahakna Chinkuki narco terrorist singbu mitei furup singi mayukta phong na sogat kiba laikrabani loina namasigi matangda Manipur ki chief minister na Mizoram ki chief minister bu Manipur ki manungi oiba thabak thoramda khut thingzilaktana basu khanganba laikrabani Athobana High Union Home Minister na Mizoram ki Chief Minister yauna ITLF ka wari sanagadoriba asi Manipur miyangi sentiment sokhanbata natana India lengak na hai kiba wafam khudingmakta thazaba watnaba machak ama oigani hairi Chinkuki gi luchingba singa wari sanatringai Manipur da thokleba irang asi loisinduna mapanda ki changlakliba miyoi sing asi masak khangdoknaba honagadabani narco terrorist sing makhoi gi mafam da thamba Chingi lam singda paktaknana popi thariba si yengsinba Reserve Forest John da namduna leisiliba singa si yengsindana wari sanarabani haiki Manipur has become the corridor of illicit drug trafficking from across the borders from Myanmar, from Shan state, from the then Northern Tribal. But now the raw material production, the manufacturing unit, everything is now being
Manipur. And that territory is where they are institutionalizing, and they want to, create a barrier between the existing state administration and their administration. So they want a separate territory. Since 2017, the state government has enacted a new law called War on Drugs campaign. Okay. Accordingly, they have till date they have successfully destroyed around 15,000 acres of poppy cultivated area. So it has given a big threat and blow to them. That is why now see, state government has enacted 3 laws: war on drugs, laws against illegal immigrants, and laws against encroachment in the forest area. Okay. These 3 laws is going to destroy their 25-30 years of investment in the Kuki-dominated areas to establish a narco state. Okay. So now they don't have any other means to fight this. They cannot go to the court for war on drugs. They cannot go to the court for illegal immigrants. They cannot go to the court for forest eviction. तो उसने क्या सोचा? What did they decide? As we cannot fight as per the existing law, we have to take a political decision. So in order to have a political decision and create a new law to defend these activities, then they indulge in direct attacking to the innocent Meitei people. Ngasi Union Home Minister AMIT SHAH na Indigenous Travel Leaders Forum ITLF ki miyot kangbu amaga Delhi da unabada hauzik makoy na haulai kopi da kukizo kuntra mga gi asiba haksang singleirol channa ba thaurang tawriba adu mafam hongdok uhaina khangalakre hari ITLF ki spokesperson Ginja Waljong na paumi singda haikibada makoina asiba haksang singleirol channa ba thaurang tawriba mafam asi yetna riba mafam ama oibena Home Minister na hongdok na ba heraklabanina Chorchanpur da miyam amasung kuki luchingba Singapore na faminaraga khanaragani madugi matungda Home Minister da pakum pigani haiki separate administration ki demand ki matangda political solution ki khanadringai da travel organizations singna hana violence thadokjuna tangdu leita ba phibam ama puraknaba hona ko haina khangalaki hari hauzik yamna kanna irang leiriba mafam singda buffer zone ki area da security deployment hengat halagani haina su khangalaki hari Manipur University da mahitamba mahiroi sing atopa university sing amadi college sing da hongba yana ba thabak paikhatkani habigi thazabasu pirakre Imphal ge hospital mok sing da leiriba kuki sing gi asiba haksang sing center ga punna identify tawraga makoi gi poknafam aroiba mathau mangam pangtokpa yagani haina su Home Minister na phongdoraki hari Naga Framework Agreement ki Indo-Naga political issue asi atuba matamda warashin puraku haina Manipur ki tongan ba Naga Taba district singda paktakna na khongchat chatkibaki sarugama oina Senapati district da su khongchat chatkre ngasigi khongchat aduda miyoi listing kuntra romna saruyaki khongchat aduda Naga People's Organization NPO gi President Solomon Arona hai Framework Agreement asiga mari lenena anoba asa tawduna amadi agreement asida thazaba thamduna ishor khairambiu haina phongdokibaga loinena agreement asiga mari lenena ayat apan kaya ama laglabaso haksang da I marik ama yauriba fawba lanthing nagani haina phongdoki Yes, really we ever had in our district united and will be united till the end. My short message goes like this. Dear countrymen, on this District Day, the 9th of August 2023, I greet you all in the precious name of our Lord and Savior Jesus Christ. Based on the principle of coexistence and shared sovereignty, the Framework Agreement was officially signed on the 3rd August 2015. The Government of India, through the Framework Agreement, recognizes the sovereignty of the Nagas. Nakal amarom da United Naga Council UNC gi President NG Lorhona phongdokibada ngasigi mifam asi matam kaya gi mamangdagi ngaiduna laklaba political gi oiba waroshin ama athubada puraknaba pandamdani Naga ning tambagi khongchet asi chahi homfu gi mamangdagi hoduna lakhibani adum oinamak ngasi fawa political gi oiba waroshin amata purakpa ngamdri haina phongdoki Naga singasi khutsem gi oiba district State amasung international boundary na thugaiba yaroi loinena Nagagi oiba principle amada punna leptuna leigani haina phongdoki In earnest desire that a long-awaited political solution based
progress on the framework agreement of August 3rd, 2015 is realized at the earliest. The struggle of the Nagas for independence and the movement started way back, even before I was born. And now I'm a man whose age has crossed well over 60 years, yet no political solution has arrived. The agreement between the government of India and the NSCN was declared in 1997 on the grounds that the Indo-Naga issue is political and not a military problem. Ngasigi khongchet aduga mari ledena memorandum amasu Senapati district DC ki khutangda Prime Minister da pisanki rally aduda warashin purak triba fawa hanba leiroi political solution purak o framework agreement chatna halo government of India na miyam tokhai tahanbagi policy sanaganu haiba kholaw kya su lauke Manipur gi naga taba tongan ba district mari dangasi naga miyam na Chandel district headquarter gi akoibada khundari ba tongan ba naga tribe tarama thoigi miyoi listing tara henbana saru yaduna achoba khongchet ama chatkre khongset adu maru oina United Naga Council UNC amadi Chandel Naga People's Organization CNPO na luchingduna tongan ba naga civil society organization singa khusam naduna pangthokibani khongset adu maru oina chahi kuntaruk suraba naga framework agreement Indo Naga political issue atuba matamda warushin ama puraku haina Chandel district headquarter de leiba Maha Union Higher Secondary School playground dagi khongsan ba hauduna Deputy Commissioner Chandel gi office pabu chatki state ki thak da leiba naga civil society organization amadi Chandel district ki tongan ba naga organization singna khut ek piduna India ki Prime Minister Narendra Modi da address toba memorandum ani Chandel Deputy Commissioner Mayanglamam Rajkumar gi khutangda khutsina ki loidena ngasigi khongchat maru oina naga framework agreement solution to the Indo-Naga issue lies in the political will of Government of India, respect the unique history and situation of Naga. Nagalim and India should be friendly nations. Government of India, stop playing divisive politics. Indian leader must walk the talk. No solution, no rest. 26 years of negotiation with 7 Prime Minister is enough. No further bifurcation of Naga areas. We demand immediate political solution. Respect Naga historical and political rights. Haban chingba. Thaba placard sing season nabaga loidena kholau kaya su lauke. Khongset aduga mari lenina CNPO gi President RD David Voyes na hai. Hau kiba chai lisingani tara manga gi May ahumda India lenga ka pina kiba Naga framework agreement ngasi foba lenga ki. Interlocutors sing na maram ama natroga ama pisinduna sanglaba chai kuntaruk asi warashin amata purakpa ngamdriba asi pendaba amadi yaningdaba fongtokuna atuba matamda warashin ama puraknaba honabada miyangi wakat khongset asi chachabani Naga miyamna taliba demand India lengakna pigani natroga piroi haiba khangalakpa pami amadi madugi matung ina kari khongthang thangani haiba lepkani haiki Indo-Naga Framework Agreement of 3rd August 2015 in New Delhi. In the perpetuous rallies held today in the Nagas areas, in the district headquarters of Chandel, Tamanglong, Ukhrul and Senapati, under the aegis of the United Naga Council, the Nagas people in the present state of Manipur wish to register once again our collective sentiments and honest desires government of India for exercising its political will to conclude the appropriate negotiation of Indo-Naga political issue in the short period of 3rd August 2015 framework agreement between Government of India and National Socialist Council of Nagaland. Ngasi Malem Sin Tungna Pangtukliba Malem gi Yalhumi Numiki Thoram Manipur gi Oinasu Socialist Students Union of Manipur Sasumna Senduna Manipur Press Club Imphal da Pangtokre Thoram Aduga Mari Lenina Socialist Students Union of Manipur Sasum member
Thoksom Ranavir Hai, Ngasi Equigi Kunaida Tangdu Leta the Pipim Asida Malengi Yelhomi Numiki Toram Pangtopagi Tangai Fadaba Ama Lakli, Manipur da Yelhomi Kanakana no Masakangdopagi Tangai Fadaba Ama Lerakpa Amadi, Naron the Changsi Lakliba Kuki Singna, Yelhomi Maite Halakpa, Yum Kaya Mai Taduna, Talakpa Asi Malem the Mayek Singna Kangan Bachumi, Maite Furup Asing by Yelho Furup ni Haiba Miam the Kangan Bamatautai Haiki. Kuki Singna Chingi Lam Singda Popi Tazilakpana Kunai Asi Nomonomagi, Leka Tarakli, Apikpa Mafom Kayada Yum Mangatara Sazinduna, Yumlo Naba Menma Amadi Ate Mafom Singdagi Mitop Kaya Pusilakpagi Tawong, Manipur Miam Tumina Laifam. Awagi Kuta Jay Taret Kuntak Lansikiba Asimak Ekoi Punba, Ngamdabadagi Mika Ponkibani, Amadi Menmadigi Naron the Jangsilakpa Kuki terrorist singer Lanting Nabada, Maite Kunai Namai Park Nabaikoi Amata Oina Punsinsi Haina Fongdoki. Atupa Myanmar ki sangsal ki singna samsam jaba praja singi ko meitei singi yum mai thadrokpa misam praja sing bu moin halakpa sigi maram warkanda ko tangai fadana atopa palam de ki sangjalakpa ko ki militant sing sina ko sumba thong ase sathare habse tangai fadana ko palam da diagi mafam sinba thungna kangen baje summe habi nang ta breakup asida ko gi thorom sabe sinjab. While Indigenous Peoples 2023 na lakpada Scheduled Tribe Demand Committee Manipur SCD Shiamnan Numit Asibo Taramna Opagal Lodina Malengi Nahasing Masamasagi Apamba Wakal Kanduna Levaki Chakotpa Purakpa Oirasanu Hairi Scheduled Tribe Demand Committee Convener Waikom Anana Thadrokpa Gerald Amada United Nations Numit Asibo Youth as Chance Agent for Self-Determination Haidiba Simag Iramdam Manipurda Kundariba Yelhomi Singi Damaktadi Laivok Faba Numit Amani Lamdam Asida Leriba Namtha Viraba Maitei Furupna Masagi Socio-Economic and Political Right Mapung Fana Fangnaba Honabada Nahasingna Choba Thodang Lorakani Haina Thazai Gerald Asina Hai Manipurda Ngasi Togliba Kangluf Anigi Lan Asi Maitei Indigenous People Singda Mapalamdagi Lakpa Non-Indigenous Furup Singna Makoi Masana Masabu Haizin Badagi Toklakpani Yelhomi Singi Matakta Chotarapa Kwaidagi Tamtiba Lalongni United Nations Declaration on the Rights of Indigenous na Piriba Indigenous Singi Hakpo Singna Bani Hainelo Fontoi Chaicha Kayadagi Mapangi Safu Kayana Maitei Singi Socio Political and Cultural Rights Singda Singna Duna Maitei Singna Ningsing Batok Traba Matamdagi Maikei Kayadagi Landarak Duna Pamdaba Taudo Kaya Tokli Haibasi Ningsingadabani Manipurda Togliba Irang Asida Zurivam District Oinadi MLA, DC, SP Amadi Tongan Tonganba, Furupki Civil Society Organization Sing Yauna, Peace Committee Semton Ngasi Fawa Ing Nachina Kundaba Lamdam Ama Oide. Cherak Sida Zurivam ki SP bu transfer to Yaning Day, Mari Lenaba Authority na Order State to Drabadi August Taramatoy Pung Tarutagi, National Highway Contractoreta Pung Contractoroki Highway Bantaragani Lautokre. District Level Peace Committee Jurivam na Sindura Jurivam ki Papuparada Laiba, PWD Guest House ni, Pamaina High, Ikang Kanghaudara Zirivam SP Maharambam Pradev IPS Transfer Order Tolakpa Ase Zirivam Miam na Pende Zirivam da Ladiba CSO Singh Pumna Makyauna Memorandum Ama Chief Minister da Pisilagani Masida Miyangi CM Nasu Soidan SP ki Order Ase State to Viduna Makata na Thavak Tauminabagi Ayaba Pirakani Habiki Tazabalay Masina Zirivamgi Apunbagi Saktam Amadi Ladiba for Kuding Maka Nusi Chanana Layminaba Achoba Mating Oigani Miyangi Apamagi Mayokta Manipur Lengana Tavak Tobiu National Highway Contractorki Lambi Asi Lakliba August Taramatoi Ban Chataragani DCG Kutangda Memorandum Ama CM da Pisilagani Haiki Manipuri Apunbada Oje Inshagi Tavak Mayam Chatari Asi Inka Taptana Gidama, or Jirivam, Kanna, Ogatuna, Jaga Jaga, the Chalaga, Peace Rally, Sataraga, but Peace Tonaba, Yamna Kanna, Manajabani. Adagi Mutungina, or Jirivam, Peace Committee, leading to Jaraga, DC Convener, MLS, also SP Savna, Mokoina, Masida, Puning Changna, Peace Kidamakta, Chatavada, Yamna Intamna, Nasipawada. 98 days Manipur ki irang surabamatam oirabashu masida kariguba amata hingsagi thabak leidadana sathariba ngammasya koigi siyaso jiri apun basyaso ayam bagi amasung maru aina SP amasung DC amasung MLA mayam punama yaujaraga masida koina ingthaba purakpa ngamgani haibase mayam mi mamang da phongdok sabani
Irang leiriba mafam singi manungda khwaidagi achoba lanfam ama oiriba tera khongsang bida handaleramba Manipur Police Commando sing lokthokibada khunja sing angakpa fangnami painari haina khunja singna phongdok narakle tera khongsang bida pangthokiba pawgi mifam amada khunja amana hai mifam aduda numit khudingi ayuk nungthil numidang naidana kuki militant singna bom amadi nomai kapsil laktuna mioi kayagi punsi manghankhre ima event amadi pikliba angang sing tumfam safam khangdana lambida ahing yarakliba mafam asidagi Manipur Police Commando leramba adu khanghaudana lauthokiba haibasi yamna kiningai ne magna hai Kuki militant singna nomai kapsil lakpada ngakthoknaba sariba bunker singase Kuki singi camp ka yamna naknaba mafam dal leibana khunja sing yamna mi baiba poknare athubada hanagum mafam sida Manipur Police Commando sing thambiu khunja sing ningtina ngak senbiu haina Manipur lenga ki puning chingsilakle amaromda kana gumbana mating pangbiningba natraga pau fawiningba leiragadi khunja singna mobile 631 8787847138 natraga 9612335880 da pau fowirakpa yagani haike information tama pau ma lobby ba taraba natragana pau ma pb ke harba natragana mateng ma pangbi ke harba adu e bataraga de aikoina akhanna phone number ahum kaltang aikoi pijage ahan bada 6900358631 hariba aikogi number sima aduga ani subar number na 8787847138 hariba number sima aduga atopa mana 9612335880 hariba number ahum sida aikogi karigumba phobiningba lergasu aikoi phobirau Kanglei hada Manipur Kanbaluf Kamkal Nastandura ngase Westnupur District oinam kaithelda miyamgi wakat mifam amadi miyamgi oiba mifam pangthokre wakat mifam aduga mari lenana Kamkal gi media coordinator Dr. L Valeshwaran hai Manipur gi irang asi Prime Minister Narendra Modi na minute mangatang Manipur mai kaida mai onsil laklabadi soidina loiba yaba thodok oigani Manipur miyamgi khanbiduna haing parliament ta wa ngangadoriba asida Prime Minister na Manipur bu kanbiramo Kangluf ki irang asida Fazinduna thambiriba icha inau singa thoba matamda thadok piraknaba appeal tawraduna hauzik Manipur asi lengak leitabaga chaf manare India asi BJP gi double engine hairaga Manipur da tawriba city one engine dagi hena fiwam fatre haiki Manipur gi awaba se nakal ani makki se amutang Prime Minister na interfere tawbiraga di within 5 minutes apoi loigadra haibani apoi Manipur leiba bibani makka hajazabani si hari basi hayengi Prime Minister na Parliament wangang di basida Manipur mo hindi kan biramu hai basi apoi tamkal gi mai degi kan han kamjari Mite Irol Iyak Loina Salon Apun Balof Milal Maya Loshangi Kumza Lisangani Kunhumdoi dagi Kuntarok Fawa Jai Mari Thau Pugadaba Mioi Kunhumdoi ngasi Haying Khongbal Delaiba Lenin Thau Sanamahi Temple Board da Wasak Lokre LSTV gi Maiba Piba Maisnam Ibobana Milal gi Thomi Kunhumdoi bu amamamte oina lam logani haina wasak loki luf asigi president Khaidem Ingocha Maidei working president Sadokpam Tomba Mangang general secretary Langolzam Nomai Lembi amadi finance secretary MAIBAM Indrazit Maidei ni wasak lobagi thoram aduga mari lenena milalgi nauna president oiraba Khaidem Ingocha na hai ipa ipu singna thambiramba tanglaba lon amasung mayek asi matam matamgi pankiba lenga na chawkhatnaba hotna biramdabadagi ngasigi mirol asin awaba mayoknabani Mapandagi lakiba non-Manipuri singna makoigi leifam kaya maming pangthon thonjinduna che nabakaya thokhalli haukiba kumza lisangani sumna mangada milal amasung Manipur lengak anigi marakta yana cherol ama inaduna class 1 dagi mathang mitai mayek tamhannaba honarakpagi mahinga sidi university gi thakta yore aikoigi ipa ipuna thambiramba lon mayek amadi loina salon mapung fana wahantok khanglabadi khundariba furup sing hauna lonchet khangna nungsi chanana hingminagadabani hausikti aikoi amat oina lon mayek sakhatnaba hona minarasi haiki loan megi da mukta cikin jaba madamda aki ba leitaba thonga injen amadi afaba damjing biu haiba wafumji thamjaraga akoina masri da koina cikin jabani aduga akoina loan megi asi cikin jabagi maramdi ngasidi loan megi asi akoigi la hogi bidalai diba akoigi
लेंगाकपा सिंगना लोन अमदि मेक असिबु फजना निखिजना निंगबगी हदि थबना मी फना बिरमदबना मरम बोरग गसिदि अखोयसि लेबांग सिदा अवाबा मदि ओरे मरम दिगरि नफदा अखोयगी लोन अखोयगी मेक से असिना लमदम मसिदि लैरिबा मिपुम खुदिंबको फजना खहननबा फना बिरमगदि मसि कोइ थोइ Vishnupur district kuki terrorist singna laushinaba yamna kana honariba Fogauchau Ikai police check post achat awak sing sek tobada Aadhaar card sasinaba paiba thingnare check post asida mitei khak natana pangal mayang loina changba yai mafam sida police na check tobada mapan state singdagi lakpa miyoi singna Churchanpur da leiraga lalon itik toba amadi Manipur gi mafam kayada satok sasin tobada masana atopa state ki oiraga Aadhaar card na Churchanpur gi Leifam Panma Miyoi Kaya Ama Thingnare Masida Police na Karam Nasana Mapandaki Laglak address na Lana Palibano Haida Wahang Kaya Jataki Masana Lalaba Oibana Miyoi Singadu Tumina left na Mayam Marakta Lake Police na Irang Manung Natradi Action Loba Yabani Sinama Watok Ohelagum Si Tungda Asiguba Lana Tobasi Yaru Haina Wahi Kara Hairaga Tadoki Hari Ngasi Thingnari ba Asidi Amakak Oiramba Yai Mamangda Kaya Yoram Loi Tauramloi Hainingai Late, Luribadi Karam the India the double citizen Oiba Yahalibano, Kanana Ayaba Piraga Kanana card Assis Saribano, Tigat Lagamadik Jaba Cherapi Mato Tari Hainerakli. Akangnaba Pau Ama Fangwadagi Patsoy Police Station, Imphal West District Commando, New Kaitel Manbi Police Station, Kaitel Manbi the Leba, 9 Sector Gi Makada Leba, 33 Assam Rifles Ki Apunba Team Amana Thiva Homagi Thavak Jatabada, Kutsu Kulai Kaya Fagatri, Manipur Police Control Room the Gitadrok Pachirol Amagi Matung Inna, Ngarang Kangpopi District Ki Manung Chana Leba, Kaitel Manbi Ki Akoiba Mafam Sing Amadi. I2 Cookie Village da Chatakiba Tiva Hombagi Tavagda, Single Bore Rifle Manga, GI5 Tagi Saba, Country Mad Kulai Mari, Single Borgi Kappa Yariba Nomi Maru Contractoro, Sarazar Yauna Waki Toki Ama, Loinana, Mobile Phone Nipanga Fakat Pangam Grey, Tiva Hombagi Tavak Adu Changsil Lakle Haba Pau Fangbadagi, Mafam Sing Adudagi Mui Amatadi Fabangam Haudre, Adumopu Fagat Kraba Kutsu Kulai Sing Adudi, Makatawa Tavak Sing Lokanaba, New Kaitel Manbi Police Station da Sinakre Hari. Manipur da thogliba irang asina maram orga school kunipanda security forcing thamjinba amade relief camp hangduna leriba asi atopa mafam da hongdoktura school singasi larik tamhanba yahanbi haina council of teachers association angase Manipur gi governor Anusuya Wike ga unakre governor unaraba matung Manipur press club da pangtopa pawgi mifam amada Kotagi co-convener Kwarakpam Zivon Nahai. Education Department August Tara Dagi class 9 Amadi 12 ki class Hoba Yaragani High Krabamatung. Hauzik Irang Asina Maram Orga School Kunipanda. Security Force Amadi Relief Camp Sing Hangduna Lady Base. Atopa Mafam Sing the Hongdoktuna Larik Tamhanduna Tungi Yumbi Orakadoriba. Mahiroi Singbu Manghaliba. Heinous crime toriba singasi tauhandanaba amadi school kabada agi tuzungba faudanaba akanba section tharang lokat hanbiu haina phongdokibaga loinena governor na akanba security ke section tharang lokat keni haina thazaba pirakle hari Thongdrasu yaba tongdok asina tungi generation amakak mutkigadauba yam sathiraba makhalgi tongdok wathok sing asida koi ocha pumakna lamdam asida hena phaba iramdam amakak oyakna bidamakta lamdam gi jaga ki chingwan khaidana jaga ki da relief camp da leibasing awaba tarabasing punamak sing adu ngam thakta larik takbu oiro angom mateng pangsanduna hena phaba koigi punai amakak semna bakidamakta thawlang review habisu foi kamjage Makatana Kotagi convener Laishram Zugindron High. Thogliba Irang Asin relief camp Talariba Mahiroi Singda Oza Singna Chatuna counseling Piragani. Mahiroi Singna so Thogliba Irang Asi Punsida Thingnaba Singnaba Amani Haina Lautuna Larik Pambada Thodok Asina Akaiba Pihangunu Haina so Fongdoki. I quick pillars Perakadra Sata Singo Manba Asimba heinous crime Asi. Tonbigin o haina request of Matamda, Governor Highway, a simple crime as Matunda, Ton the Ranaba, Local Pajaba, Measure Pate, I quit Locale, Maralevas Aduso, Haraga book Togani Haidna, Undukre.
school ऐसे full swing the class तौर पर आगे दी मफम कुछ मतलब साठ सिंह सब का मतलब दा लाइक कम मतलब दा अकी तुझे अमत फाउंड इतना बा तोन बा प्लान सिंह या चौकते न ले रहे अदब security सिंह की वह थबक सिंह जो मतलब साना लगत न ले रहे छात्र सिंह दा करीब मकल अमत की organization सिंह ना लालौ ग्रुप सिंह ना करीबन का सोहन दरमी का मुता मधु की मुता सेम सावल हो है ना गवर्नर ना मुंडो पिरे Double engine legakna Manipur gi irang loishinba pamde August mangagi kwakta mihat pangdabagi thawong ni haina Irawat Memorial Trust ta khujik iduna thadrokpa Cherol amana hairi Cherol asina makha taraduna hai hauzik sathariba irang asi legakna loishinba pamdabadagi micham miyang gi punse nongmagi manglakpani India government amadi Manipur legakna thamoi singna honarbadi kaisu leiba thabak nate nongmani ni dal loishinba yabani haigi nakal amada Central Force singna tongsinduna kugi militant singna tongningbata tawhanba thong asina micham miyangi punsi temsin naba hengalakpani tampak khaktada rule of law chatnabagi mahuta Manipur gi mafam khudingmakta mapung oina kugi singna namna leiba mafam singda rule of law thamduna lokhatpa yaba thabak lokhatpiu hainasu Cherol asina phongdorakli kuki militant singi maikaida lenga gi From neighbors sing na kariguma makal amatagi action lokat pak ngamdrabadi nakoi gi from sing thadok piu haina taksin bagal loinena warif anisu lokre warif sing adudi trust ke member khudingmak Manipur kannabagi thabak thoram khudingmakta mapung fana saruk yaba amadi manaching da leriba losing purel irawat semgat sagatpana maram ojuna kumsi sahi oina atopa thoram amata pangthokpagi ayaba pidaba hainasu Irawat Memorial Trust ke secretary and Tombi Chanuna thadroba Cherol asina khanglakle Manipur da ladiba aiba sing amadi maira paibi sing hauzik thokliba irang asiga mari lenena chingkhong singya da lamdam asigi micham miyangi punsi ngakliba pangakpa singi punsi chengzel nizaba khongchat chatuna angamba mating pibagi thawak leptri aiba sing tengbang khongchat pan ngakliba nha sing mama oibi sing na sokapan yaudanaba apunbagi saktam ngaknaba khunda minariba yalhomi singbu Nungsi chanana laiminanaba yai faral pirambaga loinena imung amadagi chengmut ahum khaktang khaigat naraga makhoida mateng pangbani lamdam asage miyamnasu chengmut ahum dang mateng pangbiduna pangak liba singda yohonminase mateng pangningba singna mobile number 9436 078 477 da pau pibiu khongchat asige manung channa khoizuman tabi wapokpi sugnuda chathariba lan asida pangak liba singda mateng pikre loinena ngarang pung 12 nimfumanga da patsoi part 3 maira paibi singna yumthong khuningdagi khairakpa chengmut ahum punsinduna ima panthoibida katuna pangak liba singi punsi nungsangna ba tholi zaki Manipur da kuki zo tribe singna tokhaiba administration amatan baga mari lenena chatarakliba miat mipun gi thodok singda Assam Rifles na phone na natroga lona kuki militant singna mating panggi thawong sing miam na khangnare fibam asida miam na maru oina meitei singna Assam Rifles ta thajaba thamdre makoi Manipur da gi matam pumagi oina lokthok ro haina akanba khongjang sangsilingai charakta makoi bu sindok na ba thorang tobagi mami kharadi uba fangle adum oina mak Assam Rifles mafam amatada sindopagi paudi leitre marak sedangasi ayuk masing yamlaba army ki gari sing irang leiriba Visnupur maikaida pareng thorakpa uri hauzik irang toina thogliba mafam singi miyamna Assam Rifles lawthoklaga mirol taba sifai lakadra haina khanarambani adubo hanagi leiriba sifai sing lawthoktana anoba mayam thazilakliba ase mi amaga sifai amaga pahandoribra haina hangnarakle kwaktagi INA High School da leramba AR Singh maning chingda hongkraba matung mafam aduda BSF ki 150 battalion na ngaklamba adu ngase BSF ki yankai suba battalion na mahut sinkre hari Tha asigi nipan ga ayukta phongba pause kharada All Manipur Muslim Development Committee ki Information and Publicity ta Ward number 1 amadi 8 ki mafamda leiba Muslim singi masasit anida hauzik Manipur da thokliba irang asigi khudong chaba loduna masasit ani asida sana yunere haina phongdora ki ba wafam ase yumfam yaudaba aran ba wafam ni haina All Manipur Muslim Development Committee AMMDC na khudye piduna thadropa Cherol amana sengdorakle
ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯗꯀ꯭ꯋꯥꯔꯇꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯄꯨꯁꯝ ꯁꯌꯤꯗ ꯑꯍꯃꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯁꯦꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯑꯦꯟड ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯁꯤꯇꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛꯇꯥꯛꯆꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯗ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥ 6 ꯁꯁꯄꯦꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ AMMDCꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯁꯦꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ Hayeng Imphal West amadi East ki oina curfew ayuk pung 5 dagi nungtil pung 3 fawba curfew komthokre Public Health and Engineering Department PHED Municipal Official Staff MSPDCL MSPCL School College Media Court kamari lenaba mioy sing amadi airport chatpa passengers singi oina di athingba asi komthokani hari Kickboxing Association of Manipur Kamgi Advisor su Aramba Manipur Human Rights Commission ki ex-member RK Rajendra Singh na leikidabada ikai khumnaba utpa oina haikat leikat tambagi thoram ngasi kamna sinduna Manipur Press Club ta bangthokre thoram asiga mari lenena kamgi President MK Preso Simbrain Hai RK Rajendra na Indian Army digi retire torab matungda Manipur gi damak tongan ba hiramda research kaya tawduna thizilami loinena lekai amadi club singda afaba pautak piduna achumba lambida lamjing lamba luchingba amani haina phongdoki RK Rajendra na hingligai matamda toramba thabak thoram pumna makbu ikai khumna bu utpa oina ngasigi thoram asi pangthokpani haki thoramgi sarkama oina kickboxing sanaroi kun henbana rimsta blood donate tawki Yauna Manipuri Polo Pachapur Kumana Mishana Purpose Makanda Ate Hanabaki Sonabaki Makanda Mana Katorba Namaskar Madan Suki Doctor Manipuri Puna Mapanda Hanabata Arabidamari Papa Amhana Pizari Prime Minister Narendra Modi ne irang thokliba Manipur da ngasi fawba satri mangonda Manipur si India ki saruk aman natte haina Rahul Gandhi na Lok Sabha da phongdokre Prime Minister Narendra Modi na thokliba irang asi loshinaba chapchaba firep loram labadi tha ahum fana chatharam loi haina hanagi Chief Minister IBOBI na phongdokre ITLF Haiba Group asi Chin Kuki Narco Terrorist Organization ki lusing ba sing oibaga loinena thokliba irang asida hakting nana chenaba miyoi sing ni haina COCOMI ki spokesperson na haikre Union Home Minister AMIT SHAH na ITLF ta kuki kuntrabanga ki asiba haksang sing fumbagi mafom hongdok naba solution ki khana dringai da irang hana loishin naba khangalakre North East Window TV na sandok sa riba numidangi pang matang asida loy zari miyeng tabiriba singbu amuka hanachan mabam na kurumjari.